Khristawui mingli rāzangkahaiya manglā saikorali, aja Bible Sunday zimiksho hiwui ringkaphā salam nathum saikorali sādalei. Bible Sunday samkaphang zimiksho hi eina ngasoda, aja zimiksho ithumwui leikashiya yaokahomana ili hikathā atam pung hi samphang khangasak chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokdalei. Achonthang masāngranga, ana ithumwui routine semlaga ana hithang hon eina khuilu da ngashitsangmi kahaina. Kha atam kasāngkhawui lungli khaung khavā kala kashok kazang kachungkhawui lung chili hikathā atam samphang khangasak chiwui vang ningkashi kachungkha midalei. Aja zimiksho hi Bible Sunday, ithum Vareshinaobingwui vang khamataiya zimikshola ngasāda khamayon atamna. Ithumna ram hili lapai, kala apam ngatei ngateidali lapai, sakdala makhui papammana da hāngra. Ithumwui alungli sakmeikapta khuida khalei, ithumwui Christmas, ithumwui phanit, ithumwui awo ayiwui ngashan khamayon kaji hina ithumwui khamataiya atam ngasāya ithumwui vang. Bible Sunday kaji atam hi ili nana atam khuira kho da kahāng atam chitharan, iwui ningli ringkaphāla kachungkha samphanga. Kala i khalattali machukkhui khangasakla kachungkha samphanga. Mataimeikapta ina kaphaningli, yarui ashangva Talui Ruichumnao Varivarali shitsangda, kala Varivarali khuisangda i Vareshina da nganingkahai mi kayākhanala theikhamei, vāshungkhamei kachungkha leisāra. Kha Bible Sunday samkaphang hi eina ngasoda Varivarawui tui chi akhashida ithum phaningungluishitsa. Varivarawui Bible, Varivarana ithumli mida khalei tui hi kathāda ithumwuili rāzanghaokhala, kathāda ithumna Bible hili ngaheolaga ithum Vareshi onhaokhala kajiwui apong hi ithum akhashi machukluishitsa da hiwui vang eina Varivarawui mangāli mikumowui chukkhamaja kaphaning tamkhui shukakhui eina masāhaila, kha Varivarana ithumli phaptāngasakkhangai, theikhuingasakkhangai pa chili ithum saikorana chihānlaga Varivarawui tui hi nganāngarumsa. Ithumna Matuimiva Salomiwui eina khanganā samphanghaira. 2 Timothy chapter 3 wui verse 16 chili ngaheolaga ithumna kashukha khararchan hi yangngarumsa. Bible Sunday hi athumna kahāng, historian bingna kahāng athishurda 1545 AD li Archbishop akhana England li phāshoka da hānga, declare sāshoka. Bible Sunday hi mayonsa da declare sāya da hānga. Declare kasāwui kakhalatva, zimiksho thang hi Varivarawui tui translate khalatshokda khaleiwui vang seihā kasā zimiksho ngasāra. Kakhaneli zimiksho thang hi Bible translation, Bible khalatta khaleiwui vang offering kachikat, kala hiwui vang sponsor sākhami phākakhui zimikshola ngasāda mayonra da ana 1st December of every year, zingkum akhali December 5 Sunday hi Bible Sunday sāda mayonsa da ana declare sāmi da hānga. Hi marāranglakha 1775, 76 atamli kharelila Bible Society hi organization hi form sāhairasai da hānga. Kha organization chiwui khamataiya kharinva khikhala jiakha England li leida khaleiya British shipaibingwui vang athumna raili zatda leilakha, kala samudrali zatda leilakha, chili yaomi khavai Bible Society akha form sālaga, chithāda khuikāya da hānga. Kajiwui vang khala jiakha athumna khayao chiwui kakhalatva khikhala jiakha, rai kasā atam sāhao, khangachee khangacham kazat atam sāhaokida Varivarawui tui hi pālaga athumwui pangshap ngasāya da, athumwui theikakhui leihaokida Bible hi athumli yaomi khavai society form sāsāya da hānga. Kha Napoleonic Revolution, Napoleon wui atamli revolution kharā atamli 1803 kathāli athumwui revolution kharā china, society hi thāda mi katonga hi involve sāhaokida society hi shimānluihaowa ji. Chieina athumna taida khalei fund hi ngayarda kachikathā organization akhali translation hiwui vang mihailaga, athang ithumwui leishiya ojāna seihā kasāli pankahai chithāda, naoshinao, ngalānao akhawui, akhali Varivarana shichinlaga, mikumo thangkhameinao, kala yarui, yaruimangla maningla Varivarali otram ngathāda khaleiya mibingli machukkhui ngasaklaga, hithāda aja Bible Sunday kaji hi rāshok khangasakna. Naoshinaopava hi zingkum 16 mangai da hānga. Mary Jones hi zingkum 16 mangai, ana 42 kilometers atang hāngkahai thāda 26 miles hi phei eina, iram eina Ukhrul lāngda zatda khaleina hi phei eina vālaga, Thomas Charles kaho mipā hiwuili Bible hi vālokhavai khavāna. Ana saving sākhuida khalei hi arui thāda har kathā, haru kathā, phei machā kathā raklaga, kala thāda ana sākathei ot chi sālaga, chithāda funding akhalatta sākhuilaga Bible vākhalona. Vākhalo atam chitharan Bible hi print hi kuphaira da leisāya ali. Kha ana print, Bible print hi maungranglakha eina tangda ishi maungmara jihaokida Bible printing hi sākupkahaina Thomas Charles wui hili khuikhaung eina Bible kathum miya da hānga ali. Chiwui eina Thomas Charles wui wuklungli matuimilaga, arui ana organization bingli ngahotlaga, yo, hiyākha hithāda mina kala naoshinao eina tangda hiyākha ningsangda leiakha kajiwui ningchuk ningrin chi rāngasaklaga haokaphokna da hānga. Hi matailāk eina kathāda naoshinaopava hi khararchan hi khuihaokhala jiakha, atam chitharan Bible hi aman saklāk eina leisāya da hānga. Aman sakhaokida athang Bible Society form sākahaipa hi, athumna society form sākhuida khalei hi, athum funding phākhuilaga shipaibingliva khalem eina yaokhamili tai. Chieina chikathāwui society, Bible hi zatkhavaiwui society kasem sāsāya. Kha aruila rāshungda chithāda aman chi sakta zathaokida masamphangrarthukida naoshinaopava hina hithāda awui ningkachāng chi theilaga Thomas Charles wui wuklungli matuimilaga, ana church wui kathānabing, societies wui kathānabingli hokhuilaga, mathang mathang vālaga Reverend Joseph kaho mipā hili question kahakva rāsāchungngasaka. England apamnao chiwui eina, apamnao chili ithumna Bible mikhavai sāsa da athum hi resolution khui. Resolution khuihailaga chiwui thili athumna, athumwui apam Pala kaho apamna da hānga. Hili Bible hi ngarinkhavai sāsa da athum hi resolution khui. Machuk mathang mathang vālaga, khiwui vang eina Pala mang hikida, khiwui vang eina England kaho wungram katonga hi Bible mangarinrarkida, ithum chi ngarinkhavai sāsa da resolution khuiluishita da hāng. Kala chi khuikahaiwui thili, khiwui vang eina England mang kida, okathuili khiwui vang eina Bible hi mangarinrarkida, kajiwui decision akha athumna khuiluishita da hāng. Chithāda maron maron rālaga, aja 1549 hili, Archbishop Thomas Cranley hili kasatmilaga, ana 1st December, zingkum kachidawui 1st December hi Bible Sunday sāda khuikāsa kaji hi hithāda rākashokna. Ithumna Bible hi kachiwui eina rākhala da machukyangsa. Mi kachungkhana theiching shāchinga ithumwui Bible khararchan. Bible hi thāda rai, rai da shāchinga. Kha ajala arui ngathorla thāda phaningungluishitsa ithum. Bible Sunday sāhaoda ithum thāda renew sākhuiluishitsa. Bible hi khipāna kapi? Bible haokaphok hi kathāda haophok? Bible hi khi eina semkhui? Ithum saikorana theiserda leira, katheila. Makatheila zangsāpai. Shāhailaga malaikahaila zangsāpai. Ithum saikorana chi phaningungluishitsa. Bible hi khipākhana kakapi maningmana. Varivarana kakapina. Varivarawui tuina kaji hi ithumna khare sāda point chi chili haisa. Ithum aruihon thotli Bible la mikumona kakapina. Khayon khamangla leipai. Chithāhaiakha Varivarawui tuina da khipāna shitsangra khala kaji mi kachungkhanala khamachuk lei. Arui 2 Timothy chapter 3 verse 16 chili hāngkahai chithāda, Paulna Timothyli kakapi chi chiwui vang einana. Bible hi mikumona kapihaokida khayon leipaiya kajipa hi Jews, Jihudinaobing hina chili pheisin sālaga, ava khayon leipaiya kajipa hili pheisin sālaga Bible hili sakta makhuithu. Hila mikumona kakapi sāhaokida sakta khayon leipaiya jihaokida, ara sakta makhuithukida kathāhaokhala jiakha, Bible wui value, Bible li mina kahaoda khalei chi maleingasakluimana, shimānngasaka. Khiwuivang, khayon leipaihaola, mikumona kapihaola, mikumo khayonna mikumona da, athum thangkhameinaobing chinala chithāi. Chieina Paulna Timothyli kakapi chi reaffirm sākhuiluishit khavai, ali confident leihaokida, Varivarana shitkasangabingli nali kachihān khalei chithāda, Paulna Timothyli confident leihaokida, awui commitment, Varivarali otram ngatha khangaiwui ningchuk ningrin chi leihaokida, Timothyli Paulna chiwui ningchuk ningrin chieina na shimānphalungra. Kachiwui vang khala kaja Bible hiva Varivarawui khakhana. Varivarawui khakhana, Varivarawui tuina. Na Jews naobing china mikumona khayon sāpaiya da machukda khalei chi, na chi makhuisangphalungmara. Arui ithumna thuikahai atam, Bible haokaphok eina khayang atam chitharan, historian kachungkhana thāda phāshok phāchang sālaga, ithumwui alungli mataimeikapta Dead Sea, thikahai yangayi, tara chila machitum, sāyur vāyur khikhikha, aku kathā eina tangda sāngda maringkharar ngayinao, Dead Sea, chiwui apam chili samkaphanga scroll, Dead Sea Scrolls hoda, aruihon historians bingna phāshokta phaolāk kahai, kala mi kachungkhanala aruila study sāda khalei, discover sāda khalei apamna. Kachi kathāhaokhala jiakha, kachikathā mi akhawui, group akhawui, village akhawui yaokahomabingna ngalungkhur akha, chiwui ngalem chili ngalungkhur akha leida, chili vākhayang atam chitharan, ngalei ham, ngalei hamli sāhuiwui khalui, sāhuina khalui kahai khalui hi shāchiko shāchishat lāngda samphanga da hānga. Athum matheimana, khikhala kaji chila matheimana. Chili kapikā kahai chila Hebrew eina Aramaic tui eina kapikā kahai tuina. Athum kakapiva kharewui eina kapilaga chili haikahaina. Kha rākatheipava naoda rākatheina. Hebrew eina Aramaic eina kapihai kasā chi, athumna chi yanglaga athumwui vangva khikha kannākhavai maleithu. Kha athumna chi phāshok thanghonwui eina Bible wui khararchan, Bible wui tui kachungkha khangachei samphanga da hānga. Kathākhala jiakha, Varivarana ithumli 1 Timothy chapter 3 verse 16 li hāngkahai ina pāshokluishitke. Kathara tui saikora Varena kasat khami tuina. Chieina tamkachithei, hāngkhamachin, mashung khangasak, kala khamashung khangarong tamchithei khavaiwui vang kannai. Historian kala Bible katamnao, theologians kachungkhana 1 Timothy chapter 3 verse 16 hi Bible wui product na da hānga. Hipa hi, nana ot akha semura jiakha materials darkar kasā, kala nana semshok kahaiya pa chi, chipa chi Bible hili Varivarawui tui hina, Varivarawui tui hina product na da hānga. Hi thāda ithumna machukakha, thāda economics katambingnala theisāra. Ithumwui lungli product la lei, otyur semshok kahaila lei, kala otyur chi semhungda khalei process la lei. Chithāhaokida 1 Timothy chapter 3 verse 16 hili, historian kala Bible kathemnao kachungkhana hiva product na. Varivarawui tui hiva product na. Kala tui hi eina mikumona kapi kashokna. Varivarawui tui chieina mikumona kapi kashokna. Mi kachungana hithāda hānga. Varivarāwui tui kakapi atam chitharan mipa chili inspired sālaga tui chi kakapina da hānga. Kha ithumna Bible li munmeida pākhayang atam chitharan, mipa chili inspired kasāpa maningla, tuipa chili inspired sālaga, tui chili Varivarāwui Manglā Kathara china shichinlaga, tui chi mikumoli kapishok khangasakna. Chiwui vang eina aja ithumwui lungli Varivarāwui Bible, Varivarāwui tui kajipa hi error khangui leipaiya, mikumona kakapina da kajiwui kaphaning kachungkha leisāra. Kha chi mamashungmana. Kajiwui vang khala jiakha, mikumona kakapi maningmana kajiwui kakhalatva, tui chi Varivarāna. Tui chili Varivarāna inspired kasāna. Varivarā da tui khami chi Varivarāna khamina. Mikumona Varivarā da kapi kashokna. Mipa china inspire sālaga ana makhaning kakapi maningmana. Kha tui chi Varivarāna mihaokida mikumona tui chi kapi kashokna. Chiwui vang eina aja rāshungda Bible hina mi kachungkhali mirin ngachei ngasakda lei. Bible hina mi kachungkhali tamchitheida lei. Tamminchinglala, shāchinglala, ithum hi sānkahaila maleimana, piankahaila maleimana. Mi akhana hāngkha, chipa china phākhamei thā, akhana hāngkha phākhamei, phākhamei. Ithumwui vangva, zanlala zankhamei. Samkaphanga, mirinli samkaphanga Bible akha ngasāda lei. Hebrews naowui lairik, athumwui lairikli pākhayang atam chitharan, Israel kaho tuiyār hi, Israel da tuiyār samphang khare hi, kali samphang khala jiakha Hebrew wui lairik kakapi akhali, inscription akhali, Israel kaji mingpho hi 13th century BC atamli samphangi ji. Bible maleilangsai atam hi. Kha Israel kaho mingpho hi 13th century BC li historians bingna phālaga Hebrew inscription akhali samphanga. Kala chili samphangda khalei chi khikhala jiakha okathui haokaphok eina thuilaga, okathui semkaphok kawui khararchan eina kapiphoklaga, Israelnaobingna Babylon li vākazang, Babylon li mirao sāda vāzang thuikahaiwui khararchan eina tangda zanglaga samphangi ji. 13th century before Christ wui atamli kapikahai inscription. Athumwui atamliva sāhui eina, sāhuiwui tungli athumna kachikathā muk singlaga kapikakā tuiyār sāhaokida, kaikhava mangkahaila leisāya, kaikhava thāda shimānchang shimānkahaila leisāya da hānga. Kha aruiwui thāda Dead Sea thikahaiya ngayi hili scroll samkaphang chiwui eina Bible hi kachunga hi chiwui eina renew sākhuilaga kapishoka. Israel kaho apam hi Hebrew wui inscription chili rimeikapta samphanga da hānga. Kala chiwui eina haophoklaga Babylon okathui kasemwui khararchan eina haophoklaga Babylon vāshungdawui khararchan chi samphanga. Kala mathang mathang rālaga phāshok mamānlaga Vareshi mataikasangwui, Vareshiwui wungram reikasangwui khararchan rāzanga da hānga. Varivarā kaji, Yahweh Varivarā kajiwui tui hila khi atamwui eina shichinphok khala jiakha, awunga King Moab, King Moab wui atamwui eina Varivarā kaji tui hila shichinphokki ji. Athumwui atamwui eina shichinphokda lei. Hezekiah awungawui atamwui eina Old Testament, Old Testament hi semphoka da hānga. Khararchanva leihairasai kha Bible hi, Old Testament hi, Hezekiah awungawui eina haophoka da hānga. Khiwui vang eina chithāda haophok kala kathāda haophok haokhala jiakha, chiwui atam chiwui wungvabingwui, awungabingwui lairik kathemabing, chili otram ngathāmida khalei lairik kathemabing china awungawui khararchan, kala athumwui hero sālāk kahai, raili panglāk kahaiya khararchanbing kapi kaphok chieina chithāda Old Testament wui khararchan chi haophoka da hānga. Ithumwui movies kathāli Artaxerxes, Spartans kathāwui khararchan hi chiwui atam chiwui eina khuikashokna. Chikathāwui khararchan chi haophoklaga Old Testament hi semphoka da hānga. Kala ithumwui Bible Hebrew wui eina Greek khawon hi Alexander the Great, ithumwui lungli phaolāk kahaiya awunga akha Alexander the Great wui eina atam chieina haophoka da hānga chi. Atam chili kathāda haophok khala jiakha, awunga Ptolemy hina Egypt naobing hili athumwui papyrus, athumwui khangapānna thingrong, thingna chili kapikālaga, atam chiwui lungli phaolāk kahaiya materials thāda otyur akha ithum aruihon paper singda khalei atam maningthukida papyrus kaho thingna chiwui eina kapikālaga chili Greek tui chi khalatkāya da hānga. Ithumna thāda katonga chi samlap eina khayang atam chitharan, Bible hi Hebrew tui maningakha Aramaic tui eina haophoka. Chiwui eina Greek tui hi khalatkakāna. Old Testament atamli Hebrew tui eina matuisai. Ithumna question kakhangahān kachungkha lei. Okathuili kachikathā tuina, or khi khuramwui tuina matuireimeikap khala da nali ngahānsi kaja, na khi tui eina ngahānkāni khala? Kala nana khi chi machukli khala? Mi kachungkhana question sāda lei. Varivarana mikumoli khi tui eina chān ngazek sā khala? Kala mikumona Varivarali khi tui eina ngazek khala? Haokaphok atamli kachiwui khararchan hi mi kachungkhana phāda lei. Kala interesting la sālāka, kha chithālala hikathā hiva ithum Vareshinaobing, ithumwui shitkasang chiwui lung chili Varivarana ithumli mida khalei tui hi thāda ithum chili shitsang papamra. Ithumwui tui hina Varivarawui tui ngasāda, Varivarana mida khalei tui hina ithumli phaptāngasakta ithum ringda lei. Arui Bible hi apong kachungkha eina historian bingna phāya, kala samphangda lei. Hili matailāk eina Israel Antiquities Authority, Israel li leida khaleiya authority group akhana Bible hi kaziphaida lei. Achālakhawui Bible hi kaziphaida lei da hāngda lei. Prophet 12na kapikahai, kala Zechariah eina Nahumna kapikahai lairik hi athumwui authority wui alung chili haida lei da hānga. Kachikathā miva vāyanglaga katheila samphangda leira. Kha athumna kapikahai, kala athumna shichinda khalei materials, papyrus kaho materials, thingrong ngareida khaleiwui anā chieina semkhuilaga, hi Nile kongwui ngalemli arong hi shokki ji, kala hi phaolāk eina okathuina shichin sāda lei. China nala invent sāda, atam chiwui atam chili China nala invent sālaga chi mathālāk eina shichin sāya da hānga. The papyrus materials hili kapikāda khalei, athumna kapi hakkāhailaga haida khalei chi archaeologist bing kala historians bingna chi phāshok mamānlaga chili kazipda lei. Athum prophet 12 kala lairik Zechariah eina Nahum hi chili haida lei. Ithumwui kharing kathara tui, athang hāngkahai chithāda Paulna Timothyli, Varivarana mikumoli phaptāda ringkhavai, kala tamchitheikhavai, theishing kakhui khamashung khangarong chili ringkhavai, Varivarana tui mida khalei hi nathum paida makhuipaimara. Kachiwui vang khala jiakha, Varivarana nathumli mida khalei tui hi awo ayi thotwui eina saklāk eina hithāda ngararālaga, aja nathumwui lungli kachichā ramtui eina khalatshokda khalei, kachichā ramtui eina, arui Tangkhul tui eina shokkahai hi, iram Tului tui einala khalatshokpaida khalei atam hili, Varivarawui tui hili paida makhuipaimana. Awo ayi thotna sāhuili kapikalaga 743 centimeter long, 743 centimeter kasāng sāhui chili Bible wui khararchan chi kapikalaga, khaluilaga, ngalungkhurli thumkahai. Chi aruihon thotwui atamwui eina yangsi kaja, aruihon yaokahomabingna vātheilaga, khikhala phap makatā, athumna kapikahai chiyākha sakta phari mikahai, ithumna ara maron maronda chi khuimamanlaga ithumna shichinda lei. Bible Society of India 2019 li, Nagaland Post lila ashina, Nagaland Post pa ashina kapishoka, chiwui history wui maram chi. Mi kachungnala kapā samphangda leira. History hi mathang mathang, 1775 atamwui eina haophoklaga Napoleon wui atamli vāshimānluishithao, kala chi 1542 li hithāda Bible Sunday rāhaophoklui, kala chiwui thili India li naoda rāzanglui, chiwui thili Guwahati, Shillong, Dimapur, hithāda ithumwui alungli ungzangda lei. Aja zimiksho matailāk eina hāngkhangai pava, Varivarana ithumli awui saktui hi, awui khakhā hi, ithumli, ithumna phaptākapai, ithumwui tui eina Varivarana ithumli samphang ngasakda lei. 1849 chapters na da hānga, Bible hili zangda khalei hi. Thāda kathemabingna verse la hiyākha, chapter la hiyākha, o hithai, hithai kachungkha, Bible kapābingna kachungkha phāshokmihaida lei kho ithumli. Kha ina chili mataimeikapta ina hāngkhangai pava, mi kayākhana Bible hi interesting sālāk eina pākhuida leikhala? Athum kathemabingna kahāngva, zingkum akhali nana Bible hi verse, chapter kathum, thang thangli nana chapter kathum, three chapters per day pāsi kaja, na zingkum 365 days and 6 hours nana chithāda pāsi kaja, Bible akha hi na zingkum akhali pākupra da hāng. Ina challenge sāngai hi, aja rākada khaleiya ramnaobing saikorali. 3 days, three chapters, chapter kathum thangkhali, chapter kathum hina thangkhali pāchingsi kaja, zingkum akhali na Genesis to Revelation hi na pākup haora. 365 days kala pung 6 mataisangra. Chi ina challenge sāngai. Ithumwui alungli Bible college li pamda leilakha, Bible katamnaobing mangna Bible katam thāhao ithumwui mirinli. Ithum hi kathāhao, i Vareshina jilaga, ithum Varivarawui tui khararchan sāhaosa jiakha, iva Bible matammada, iva Bible matheimada, iva Bible mapāmada, Bible katamnaobing chiva Bible pāda leila, Bible themhaola, ithum mirinli hikathā khalatta, khalattana seishu kakhui kachungkha leida lei. Vareshinao sārna, Bible katamma chinala thukmeida theiranu, vāshungmeidala theikhuiranu. Bible makatamma chinala mirinliva Bible hi eina mirin sāsa. Bible hiva ithumwui vangva sakna kahai thāda, saklāk kahaiya, tharchari kahaiya, masāchu kapaiya ot yur athang hāngkahai thāda, atam chitharanva sakna haokida Bible hi masamphangrarmana da hāng. Chieina ngalāva shanaopava hina 42 kilometers zatlaga Thomas Church wuili vākakhuina. Ana vākakhui chi, chikathāwui ningchuk ningrin chi chiyākha kakahao chi, ara ithumwuili khiwui vang eina chi maleithu khala? Ithum khiwui vang eina Varivarawui tui hili sakta makhuithu khala? Ithum Tangkhulnaobing matailāk eina kachungali ithumna hithāda samphanga. Kashuka thāda Varivarawui tui chili seihā sāngarumsa, kasatsang ngarumsa kaji atam chitharan ithumva, iva Bible mapāla, iva Bible matheila da kachichāwui thāda khalattana thāda seishu khuilaga jirale. Khalattana seishu khuilaga, chithāda ning khalatta teokhuilaga, Varivarawui vang eina na khalatta reikasang hakkasang mang sāla, Varivarawui tuipa chi nali mamatuikhami thāda, nava, iva Bible matheithu kida Bible katamnaobingli khalatmi ngasakranu. Bible katamnaobingli matui ngasakranu. Kala Bible katamnaobingli seihā sāmi ngasakranu. Ithumwui ningchuk ningrinli hi kahakva zang. Kha ithum Vareshinaobingva machitharanthura. Ithumva i khanang chothaiakha nana ili seihā sāmira. Na khanang chothaiakha ina nali seihā sāmira. I khanang kachot atam chitharan Varewui tui chi nana ili rāpāmilaga ninglum ngasakra. Na khanang kachot atam chitharan ina Varewui tui hi pāngarumlaga ninglum ngasakra. Chi ithum Vareshinaobingwui ringkaphā chi chili leiya da khuiya. Ithumwui Vareshi kasāwui khangayam chi, sinā lupā lan eina khangachon mang china maningla, kala ithumwui phasā eina, yang eina khangachon mang china maningla, seihā sākhami, Bible pākhami, hinala ringkaphā samphang ngasaka da, nathum saikorali hi shākhi sākhangaina. Challenge kasāpava, ithum Bible hi pāsa. Bible kapā hili thangkhamei kachungkhala leipapamma. Ina khararchan akha hithāda hānglaga kupsang haoka. Iwui ngasotnao akha ina kahāngla hāngpapam haira. Ini khani hi college wui eina elocution competition, arui debate, extempore speech competition li vāzangsa da, ini khanili college wui eina kapangkhui. Kapangkhuida topic la, hila, hila, thāda range chi hakna haokida. Oh, kathāosi khala ini hi masāpaithura, iniwui hi vāzangsi kha mavāzangsi khala da khalei atam chitharan ana hānga. Ini khani hi Bible college wui eina vāzangki kajina. Khangateibing chiva secular university college wui eina rāki kajina. Chieina ana iwui junior sāya, kha a hi kuingatok sharp sālāk. Memorization mathālāk ya va. Kala pākakhuila thaklāk. Ina ali i hi thāda, iwui kathei hi kathāda hāngchitheisi khala da hāngla machuklala mongmana, kha ina ali kahāngpava, Proverbs hi pāsa ini. Proverbs pāsa, Ecclesiastes pāsa, Psalms hi pāhaosa. Laga thāda chieina extempore competition chili vāzangthuisa. Topic la iniva vāsai makhuirarmara, makhuitheimara da ini chi thāda hānga. Chieina ini hi ngayarda hailaga ina Proverbs pāya, ana Ecclesiastes pāya. Kapā atam pālaga ava Ecclesiastes hi chapter 1 eina thuilaga kup eina tangda ava memorize sākahaina. Awui kapā chi ava memorize sākahaina. Iva chapter 1 eina kakup eina tangda iva thāda pākatāna khararchan chi, kala zatkhana chi thāda pākakhuina. Ara topic hi rāshok kachang chieina atamwui lungli, atamwui topic akha ungtāya awuili. Ana memorize sākahaiya awui Bible wui tui china ali, ana testimony ungmiya hi. Bible wui tui china ali matuimihaokida ara memorization pākatāpa maningla, kha ali matuikhamipa china tui chi thāda shokngasaklaga, matui kashokpa china, judges mi kathum, mi kathum, English wui literature professor mi kathum chāra tālaga khanganāwui khararchan chi awui eina samphang. Atam chiwui, awui topic la atamwui maramli ungkatā papam. Kala atam chiwui khararchan chi ana hāngshokda khalei chi, literature wui, English literature wui professor kathumna judge sāmida, ashi kathum chāra tālaga comment shokmida khalei. Kala athumwui ningyāng khaung tui khamathā samkaphangwui ringkaphā akha, sentence chiwui, sentence mashunglāk eina matui kashokwui ringkaphā samkaphang akha, kala chiwui kakhalat meaning mida khalei chiwui ringkaphā akha da, akharip shokhānglaga athum chithāda ningyāng khaunglāk eina nganākhui samphanga. Kala athumna naomeikapta kahāng akhava, "Read your Bible." Nathumwui Bible chi pālāklu. Ithumla pālākda lei. Vareshinaova maningmana. Kha literature wui mi sāhaokida English tui jiakha Bible King James Version hina origin sāhaokida, hiwui eina khuishokser haokida, athum pālākda lei. Ithum saikora Varivarāwui tui hi paida makhuihaisa. Ithumwui petkuili haikhavai maningla, kha ithumwui thangkachida kharing kharakli shichinlaga, akha shoklala, akha shoklala, tui hili shichinlaga ithum ringvākhavai sāsersa. Naomeikapta Varivarāna, Varivarāwui tui pākakhui kala samkaphang miphu kachivali sokhami ngasāranu kaji hi hānglaga tanghaoga.